Hello, hi, welcome back to my channel. Itu ase 68th Konyak Baptist Bumeinok Bangjum Youth Convention 2022. Host kura tu Sengha Chingnu village pra host kuri ase. Itu la activities lobo karne moi apni khan osor te ahi kena ase. So itu khan ke sabole mon ase koile itu laga channel ke subscribe kuri lobi koina apni khan ke itu janai di ase. Ahibi, ekelogte enjoy kuri kena sabo. Apni subscribe kura nai koile tu apni ke eku notification nahibo, etu karne subscribe kuri lobi. Etia hall khuli bole etia ready kuri ase. Etu flag khan ase, ekta churches laga, one flag, one church. Etu ase. Flag ekta, ekta toh etu sob ekta bosti laga ase. Rati hua karne eman flag toh bhal para bi dikha nai. Eneka ase. So, ahibi, ekelogte enjoy kuri na sabo. Thank you for watching. God bless you all. Subscribe kuri lobi.